Mae Gwasanaeth Gwaed Cymru yn gyfrifol am gasglu a dosbarthu rhoddion gwaed gwirfoddol yng Nghymru. Yna, rydym yn prosesu, storio a dosbarthu'r rhoddion i'n 20 ysbytai ledled Cymru. Mwyn sicrhau gwasanaeth diogel ac effeithlon, mae angen i ni gadw cydbwysydd rhwng y gwaed rydym yn ei gasglu a'r gwaed rydym yn ei defnyddio. Rydym yn gwneud ein gorau glas i rhagweld y galw am waed a'i wahanol deipiau, ond ni allwn fyth fod yn sicr faint sydd ei angen i ateb anghenion cleifion. Yn yr un modd, mae amcymgyfrif y cyflenwad gwaed gan ein rhoddwyr yn gallu bod yr un mor angrhagweladwy. Y broblem yw bod gan waed oesil. Dim ond am 35 diwrnod mae rhodd o waed yn para, sy'n golygu na fydd casglu llawer o rhoddion ym mis Ionawr yn ein helpu i ateb y galw yn mis Mawrth. A gan mai dim ond pob 12-16 wythnos mae'r rhoddwyr yn gallu rhoi gwaed, mae'n bwysig bod pobl yn rhoi gwaed pan fydd y galw mwyaf am teip o waed. Os ydych chi'n casglu gormod, nid yw gwaed yn cael ei ddefnyddio ac mae'n cael ei wastraffu. Os nad ydych chi'n casglu digon, mae hyn yn peri risg i gleifion mewn angen. Balans ydy'r peth pwysig, ac rydym angen eich help chi i gael y balans hwn. Os fyddwn ni'n cael neges neu alwad i ddweud bod angen eich teip chi o waed, mae hyn oherwydd bod stoc ar gyfer eich grŵp chi o waed yn rhedeg yn isel. Ac os fyddwn ni byth yn gofyn i chi symud neu ganslo pwyntiad, y rheswm am hyn yw oherwydd bod stoc eich grŵp gwaed yn uchel. Gallwch helpu hefyd drwy wirio lefel y stoc ar gyfer eich grŵp gwaed ar wefan Gwasanaeth Gwaed Cymru cyn gwneud y pwyntiad. Dim ond trwy gydweithio, mae Gwasanaeth Gwaed Cymru, ysbytai a rhoddwyr yn gallu sicrhau ein bod yn cynnal y cyflenwad gwaed hwn ac yn monitro balans. Drwy wneud hynny, gallwn wneud y defnydd gorau o bob rhodd. Diolch yn fawr.